Hewisa lahalöŵö ba mbanua Garuba? Banua luo Zo'aya ua ama, si sökhi manö duria zi falukha. Ta'andrö saohagölö ba nogu, hadia öfuli'ö zui ba da'ö? So zui ufulido ba wa'alio wö ina. No möido faigi khöda usaha pangalon si tou mbanua awö. Ba manö göi toko nibokaida mendröfia no si tou ba fasa, ba itugu ara, ba itugu-tugu manö. Andrö wa mafatunö khömö, hewisa manö woloyo ia andrö. Ihötöi ara, ba ihötöi ambö gölöma wamaigi-maigi. Da'ö wa'ae niŵa'ö dödöma me na öno lau angowalu. Ena'ö na ato so kaikai gaheu, ba so göi zanoro ya'aga wamaigi-maigi usahada andre. No falukhaga nina'u ina Desi me hauga bongi ba isofu-sofu khögu, ba wa'ara möi ita ba nomo, ba wango'ozui huhuoda me hauga bongi no andrö. Da'ö kese-kesema ninau barö da'a. Ebua dödöma na no te'ötö ndra'ugö. Faduhu dödögu, ama. Faduhu dödögu. Wa fefu nera-erami aekhu ba zi sökhi. Soguna khögu ya'o onomi. Hiza'i, hawara tabe'e wa'omasi dalahu, wa'omasi dowulo. So sa'atö wangira-ngira, börö me fogambatö andrö, lö mendrua alua ba wa'auri. Duhu wa'ingeŵa'ömö andrö no. Da'ö me hauga bongi me fatunö khögu inau. Wa Kadesi andrö, ba ono alawe si tehöu, ba teturia ba zufasufasa andrö. Ba alö sömbo, ba tenga no ila-ila satölu. Sikhalania ba hulö mbu'u lawai, iwöwö nidanö. Ba te ufaigi no, lö aila ita, na aekhu ba lakhömi hörö. Ba he sumange nösi nomoda andrö. So nono alawe mbanua Gea ba Kecamatan Koheimbarua. Niha danö somasi sibai dödögu. Andrö wa mangawulido ua ama. Mamatunö khömi, wa'omasido sibai mena'ö famatua khönia. U'andrö mena'ö khömi, wa mitehegö khögu nono alawe da'ö, si tobali tambaligu. Böi bali'ögö dulu nasi ba zi haga luo no. No me na ohu dödöda. Ba lau khö Zo'aya ngawalö. No da'a monuri, alö ba ohu dödöda. Fefu ni'omakhömö andre. Ba si sökhi khöu. Hadia nimeha ya'ugö khöma nono daroga inau. Wara mifasogo ndra'o ba ama. Ono alawe nitatugimi da'ö, izai sa'a lö fomasigu khönia. Ya'ia niŵa'ö namamö wonogu. Hadia na'i töra mamatongö zi no tabe'e mböwö, ba wara tafado'ö ba manu wuli gana'ada da'ö. Inönö nasa me tahaogö naha nomo andre, ba no mafiza gefe daruaga amau khö ninau ina Desi. U'andrö khöu. Böi alasido bakha ba fasa. Bato khöu wangeraigö nono alawe niha mbanuada. Uŵa'ö i'akhö dödömi namö andrö, me no föfökhö manö ia. Faehu meföna, faehu ia da'a. Na meföna, satua zangalui si tobali tambali nononia. Na iada'a, iraono si so tatugö fa'aurinia. Töra-töra ba wangalui ngambatönia. Na ö'ohe yomo andre khöma nono alawe niha danö da'ö. I'otarai iada'a. Ba tebai öhundragö geno'o gahe zagö. Samuza inötö ama, faduhu dödöu ba niŵa'ögu andre. Tebai ni'ohe tuadu ba zi mane da'ö wa. He sama. He sama. Si medaga. Hai sa na ta'ohe ba doi perua. Ya'odo andre niha ndru'u ba niha sanaga-naga. Na ta'ohe ba doi perua, be tatöröngai lala. Ata'udo rafuli sinala ra'udo. Lö salania ga'a, he tatabai ndraso, ba he tasoso hili. Ba mi'asi'a sara tödö ita ga'a, ba ha sambalö tarugi. Lagi wesi moroi ya'i. Lö salania. Moli dua he. Ana wai ira satuau ba nagu. Lö heza bu dödögu dua. Ha sumange ni'ila hörö ni'era'erara. Ma'ifu lö khöra fo'angeraigö, fa'auri ni'otahögögu miföna andre. Hadia gangetula dödöu? Ba na lö fatiba ba dua. Heŵa'ae lö hadia ira satuagu dania, ba ginötö famatua khö Gadi andrö. Lö tobali si möi fangawuwu wa'omasi. Ma zui taha-taha zi no ikhöi dödögu. Lau ba nogu, fa'amu'i-mu'i alimo, ba lö satö i'a nononia. Mahemolu möi ita ba nofu. No sa'atö öfatunö khö Gadi anösi dödömö andrö. Heŵa'ae abua khönia ba lö sa'atö famati'ö. Hewisa dödö ba zi manö, Babi'a? Tabai farisai do bösömö ba tabai lö. Hewisa omasi'a khögu? Hadia si'ai nifaolonia khö dania danö andre? Soli dödö si tebai iŵa'ö bewe niha, Babi'a. Ya'ia na famaigimö, lö tola omasi'a khömö. Mege faböni ua dödönia, omasi'a khömö. Ena'ö ya'ia Sumi, oya si'ai wamati ba zi tobali taha-taha. Si mane wö'i Di'a, ba khönia milau fawu'u na so ginötö. Lau ba Sumi. Tayo mo'e. Iya, halo, Pak. Halo. Nasara. Iya, Pak. Ae khögu ba da'e. Hawara, Pak? Me mulpagi no ufeta boboto gawu. Lau, Pak. Ohe nukhamu si baga ma'ifu. Hadia kira-kira, Bapak? Hana wa u'ohe nukhagu? Tenga hadia ua sara. Börö me no hulö si fatalifusö be fafoda ba da'a. Owara tölu khömi na'a. Aisa na tobali'ö fangalui satua khögu mahemolu. Mahemolu famatua ra'o. Onono alawe ni'ilamö mboga bongi no, zi so ba no si balaza. Mai bisi budesi, Bapa. Tenga ono alawe döni tehe nama khögu. Ba ira sato dökhömö, Pa? No u'angeraigö fefu da'ö. Malau, Pa. Ufatanö mahemolu ba boto gawu. Boleh u'asomu mahemolu. Lau, Pa. Lau. Lau, Bu. Edua, eso'ö. Ya, ndra'odo nogu. Aine. Sindruhu no fokonido khö Gasumi ba Duo. Sindruhu nogu. Hadia da'ö ba Duo? Ae kaoni nawö-nawö ga'au sanohugö. Ufakha'ö khöra wa so khöda gowuloa mahemolu ba nose. Angowulo hadia da'ö ba Duo? Ono matua nifasaomö no famatua ia khö Gadia mahemolu. Hana manö nikaonido ba Duo? Si mane awö-awönia ba zikola sangawuli ba mbanua. Urongo-rongo ba da'ö so gabobi, ba so ga'oni, ba tanö bö'önia. Ia da'a sikö ba Duo? Ya'ia wönogu ena'ö fakhamö lahalö ginötöra mahemolu. Lau ba Duo, mafanodo. Lawan. He Oni, hadia ötarai? Urusi ra'a ba da'ö, Batinus. Iŵa'ö duada mege, möi ita ba gangowulo mahemolu. Gangowulo hadia, Batinus? Labele duru hadia. Ba hana mangawuli gana sanohugö? Lö woni. Hawara labalu-balu mania i. Lö ilö wa ituga tomanögu dania te baoni. Ah, abu mai köi. Oya manö khö Tinus. Eh, fao mege zikola gabobi walö? Fao Batinus ba Gunungsitoli. Hana no mangawuli ba mbanua? No mofanö ia Batinus. Ba me dania nitugö zikolania. Lau bale. Böi zi lö mahemolu e. Ba nomo duada tou tarai wofanö. Lau bale. Edi, Santi. Ika. Aine, dadah. Alam, Bang Badia. Ui, ilani sa'e. Mangawuli do nakhe. Lau ga'a. Ohe, bi'e sa'e. Famatua ga'au Kadia ma'ökhö ba khögu. Haniha wögö? Onari moroi ba hulu gara, Bohi. He ugohilö ukhama. Hatö fe'e na u'ila lewatö. Famazuzu wa'afökhö. Me so khömi mege wa'abölö. Zaira Morosa. Ya'ahowu. Ube ba zi lö molö. Dari-dari ba Gunungsitoli. Toröi do ba da'a. Akha ufaigi hadia zoguna dania ba walöwa. Apa? Lau ba Nakhi. Onogu dödöu sa'ae. Akha me do fatunö khö zalawa walöwada andre. Lau ga'a, i'ogu ba lala he. Me do he. Dai, dai, bara. Na no möi nihalö dania ga'a he, ba öfaigi mama. Lau. Lau ba mangawuli ga'a he. Hana lö si'ai mofanö ami ba? Bongi ga ba lala dania. Lau ba lö mata sabila ösu ua. Ya, ba mi gae. Ya, ba lala. Ha, mi'ohe ba note khö ndra kinda si yaŵa. Edia. Hana timu? Ga. Hana ba timu? Ga. Hana ba timu? Ga, awi. Hana? faduhu dödögu. He na lö halöŵö khöu, ha ba zalua ba mbanua furi. Böi dödöu wa'ata'ufi Lowalangi, ena'ö böi ötörö. Si mane törögu andre. Bologö dödömö khögu, figu. Lau ga'a. Na aefa ba luo ami sa'ae dania, fanödö ba Gunungsitoli, mido kuliah. Ba ya'ugö sa'ae ga'a, na ba gade-ade dania ba nosi. Fa'omasigu khöu ba zi lalö, lö tebulö. He safökhö si sökhi tatörö. Fefu si sibai dödöu, Nafi. Musofu dödögu khöu. Fa'omasi si lö aetu. Sagötö fa'ara. Lö irai nakhi tumu ba dödö ya'ugö. Lö faya nakhi bakha ba dödö ya'ugö. He ga'a, ba bowogu andre ma'ifu. So böbönia. Sabar ya, Bang. Hana lö möi ndra satuada khöu, me inötö wamatua sada wa ga'a. Hegi me inötö waluada. Oya, sibai mbörönia wökhögu. Na utunö khöu iada'a, ma tobali nönö wangumbu dödömö wamondrongo ya'ia. Ha ya'o-ya'o zia'a ba si akhi nono, ba ma'okhöta ma'ifu zatuada khögu. Hiza'i, alimagö khöra fefu harato da'ö. Börö me hulö döla nohi nibezinangi ndra'o khöra. Ena'ö ugo'o manö fefu zi no ikhoi dödöra. Lö khöra forasoi. Hadia möi fangomuso dödögu, ma tenga. Da'ö zalua, me tohare nono alawe da'ö mihoga bongi. Andrö sibai wa'ebolo dödöu. Lö tadadoni nahia zi so ita andre ga'a, na tenga börö wa'omasi nama. Tegu ba zi hulö wongi, ba tenga tegu ba zi tanö owi. Ba hewisa kengetulama ba zi mane da'ö. Ohedö manörö ba lazamö andrö si so ba mödö. Hulö-hulö sambua lö ba ga'a. Böi so no sibai. Ita ba dangau ya ihe. So sa'atö gasumi samaedola dania ba. Khofakö dofimö andrö. Ga'a boleh. He ga'a, he ta dofimö so ni'ogu mena'ö. Hadia ba Fibi? Me haoga bongi no andrö, me möi nakhida Kasanti, iŵa'ö khögu wa musosiai dödönia mena'ö na mitamanörö. Hadia lö fatiba khöu na mita ta'ondrasi ira ba nono wai danoi? Hana wa fatiba ba nafi? Hawara zomasi'ö? Ba wa'alio na tola ba ga'a. Lau bale, meta khöra. Ya'ahowu Santi, ya'ahowu Zaki. Ya, memang izara kamu tadi. Jadi. Ya ampun. Halo. Halo. Haniha ndra'ugö? Dania. Ya'ahowu Zaki. Nogu, balinga ka no fagi dosa ya nogu. Duhu wae da'ö nogu. Hulö zi manö zi no alö khögu andrö. Amaedola niha sofanö ba zogömi-gömi. Ibala-bala biasa haga bawa. We'asomu andrö me no tabai omuso dödögu, tabai göi faniasa zi so khögu. Börö me no tödö wamarase, sagatö we'asomu khögu ba zi lanö. Fa'atatahakhi bönölö bölakhi, möi börö wangalaŵa döla. Fefu zi no utaga andrö lakhi, ubali'ö fangawölögu ba lala wa'aurigu si ero ma'ökhö. Böi ö'inögö sa'ae fefu da'ö. Si lö aföli-föli ba wangandrö ba zakhi, ena'ö böi samuza ma'ökhö alua khö wa'omuso dödö. Lau ba nogu midadao. Tenga ha ya'odo ba zakhi he. Haniha nawö möi ba nogu? Ya'agu ba zakhi. Ga'u sanohugö ya'ö? Tenga, fo'omogu göi zakhi. Labai so ia ba nogu? Iya ba zakhi. Haniha döimö ba nogu? Onöri ba zakhi. Lau ba midadao ba nogu. Ba hana lö mangawuli sa'ae namagu Zakia madakha ba zakhi? Lö sa'ae da'ö be nogu. Ata'u ia me so ga'u sanohugö me hö gabongi. Börö me iŵa'ö, i'ohe wolisi na lö masöndra ndra'ugö. Andrö wa ilau mofanö ba lö mamangawuli ia sa'ae. Ezo ga'u sanohugö ba nogu. No ifowawa ba nahia somuso dödö ba zakhi. U'andrö wa'ebolo dödöu khögu ba gomuatagu zi no numalö nogu he. Lau ba zakhi, lö salania. Ya'ahowu Bobo. Tani ba tandrösa wa ufaoi khö zura andrö ba wangombakha wa talifusöda sanohugö no iröi ita fefu. Ba akhida Kadia no möi nihalö. Börö da'ö ga'a, matötöna dödöma ya'aga ira talifusöu si toröi ba mbanua, ena'ö si sökhi nirongoma duriau ba danö wekole. Ya'ahowu, Tinus. nilai-nilai penting yang perlu diangkat ke permukaan masyarakat, ya. Jadi, saya mendukung film ini tidak hanya mendukung kegiatan syuting saja, tetapi saya juga berusaha memperhatikan kru filmnya. Dan kebetulan mereka ini berasal dari kampung dan tinggal di kampung. Ini mereka juga perlu diberdayakan untuk lebih lagi dari yang sekarang ini. Ya, saya berusaha untuk mendukung saudara Ponti sebagai produser dari film Ono Si Lö Fuyu ini, ya, di bagian transportasi dan menyediakan satu mobil sederhana. Jadi untuk bantuan transportasi ini juga membantu mereka untuk syuting di tempat-tempat yang jauh. Dan dengan itu mereka tidak mengalami kesulitan untuk mempersiapkan film ini dengan baik. Saya pribadi merasa tergugah dengan adanya film Ono Si Tefuyu di Pulau Nias ini. Kenapa? Karena saya lihat dari pertama sekali sampai episode saat ini, saya melihat bahwa film Ono Si Tefuyu ini sangat menarik. Dalam skenario film tersebut menggambarkan satu kehidupan yang nyata yang dapat kita jumpai dalam kehidupan sehari-hari. Harapan saya sebagai masyarakat biasa, agar produser film Ono Si Tefuyu ini bisa membuat film lebih bermakna lagi dan bisa menyamai film yang setara nasional. Ya, secara pribadi, saya sangat mengagumi karya pembuatan film Ono Si Tefuyu ini. Film Ono Si Tefuyu ini, kalau saya tonton, kalau saya renungkan, mengandung sarat makna. Dan dari adegan-adegan yang ditampilkan kepada kita diberi banyak pelajaran dan yang terutama di dalamnya mengandung pesan-pesan religius dan pesan-pesan moral untuk kita petik dan kita renungkan bersama. Maka, menurut saya, tidak ada alasan untuk tidak mendukung dan memberi perhatian. Dalam hal ini, saya mendukung pihak produser, pihak sutradara untuk pendidikan. Sampai saat ini, tiga orang adik-adik kita yang terlibat langsung dalam film Ono Si Tefuyu ini, kita dampingi, kita fasilitasi supaya mereka mendapat gambaran dan wawasan yang lebih, supaya mereka nanti makin mantap, makin baik, dan mampu bermain di film nasional. Baik, terima kasih. Awalnya saya hanya mendengar namanya Ono Si Tefuyu. Yang pertama dulu bahwa kita harus bersyukur bahwa di Nias ini ada putra Nias asli yang bisa membuat suatu karya yang bagus. Ya, suatu karya yang bagus yang tidak kalah dengan yang membuat film di tingkat nasional. Nah, harapan kita ke depan bahwa pejabat pemerintah, ya, bisa memanfaatkan hal-hal seperti ini. Ingat, membangun Nias tidak harus menjadi seorang pejabat, tidak harus menjadi seorang pegawai negeri. Kita masing-masing punya talenta yang bisa kita persembahkan untuk membangun Nias ini. Syukur kepada Tuhan atas segala karya dan talenta yang telah diberikan pada saya, hingga saya bisa menulis sebuah film dengan judul Ono Si Tefuyu. Ide dari skenario film Ono Si Tefuyu ini saya angkat berdasarkan pengalaman-pengalaman yang saya temukan selama di perantauan. Saya melihat perjuangan-perjuangan orang tua saya terhadap kehidupan saya, khususnya di dalam dunia pendidikan, supaya saya menjadi orang yang lebih berguna di tengah masyarakat, di lingkungan, dan terlebih bagi Pulau Nias, juga terhadap bangsa dan negara. Saya melihat beberapa saudara-saudara saya yang telah menyia-nyiakan perjuangan orang tuanya, harapan orang tuanya yang ada di desa. Ada beberapa orang yang menyia-nyiakan jerih payah orang tua tersebut. Dari situlah saya mengangkat cerita ini. Semoga bermanfaat bagi saudara-saudara saya yang melanjutkan pendidikannya, baik di lingkungan Nias dan terlebih-lebih kepada saudara-saudara saya yang melanjutkan pendidikan di luar Pulau Nias. Marilah membangun Nias dari hal-hal yang kecil. Salam dari saya, Yunus Gea. Ya'ahowu. kali loh datang ke lokasi syuting dan ternyata memang suasananya seperti ini ya. Ya, memang benar sekali dan terlihat sekali kan kekompakan antara para pemain. Dan sepertinya ya, apa yang kita lihat di film ternyata prosesnya nggak semudah itu ya. Nggak semudah itu, tidak segampang itu. Karena di balik itu semua itu ada sebuah perjuangan yang luar biasa dan benar-benar melelahkan sekali. Oh gitu. Wah, pokoknya aku sangat bersyukur bisa datang langsung ke lokasi syuting, bisa lihat sendiri. Tapi kayaknya ada satu sosok deh, sosok yang luar biasa yang bisa mengarahkan mereka dan bisa membuat film Ono Si Tefuyu ini bisa berhasil. Benar banget, dia adalah Bang Ponti Gea. Ponti Gea, banyak loh masyarakat tuh pengen tahu sebenarnya siapa sih sutradaranya, siapa sih produsernya. Pengen tahu? Pengen tahu dong. Pengen tahu? Banget. Banget ya? Banget ya. Yuk kita ketemu. Oke, ayo. Nah, ini dia orangnya, Ponti Gea. Bang Ponti ya, boleh ya saya panggil begitu? Boleh cerita profil abang itu seperti apa sih? Ya, kalau saya sendiri orang yang sederhana ya. Punya pendidikan juga sangat sederhana seperti yang Anda lihat saya ini dan anak-anak saya di sini. Hanya saja saya memiliki satu kepercayaan bahwa kita bisa membuat hal yang lebih besar apabila kita mau bekerja sama dan mau bertanya dan mau berbuat, khususnya untuk Nias yang kita cintai ini. Boleh cerita nggak latar belakang abang sehingga berani untuk membuat film yang luar biasa ini? Ya, dengan anugerah Tuhan, kemarin itu saya dapat kesempatan untuk memperdalam ilmu ya. Walaupun saya tidak punya sekolah apa-apa, tapi Tuhan mengizinkan saya untuk sekolah di Switzerland, di Eropa. Itu berlangsung sejak tahun 2003 sampai 2007. Saya belajar tentang kultura internasional. Di part time-nya gitu, saya studi pagi sampai siang, sore saya ambil studi perfilman. Itulah yang Anda sudah lihat hasilnya saat ini. Dan ide ini adalah lahir memang sejak saya di Eropa, bahwa saya memiliki ilmu dalam dunia entertainment seperti ini. Kalau saya ke Jakarta itu adalah hal yang biasa, itu ditonton orang. Tetapi saya putra daerah Nias ya, dan saya harus memulai untuk membangun Nias. Itulah motifnya saya langsung pulang dari sana, langsung saya ke Pulau Nias, dan dengan berani tanpa modal, kami dengan anak adik saya di sini, mereka dan bekerja sama semua kami berani untuk memulai film ini dengan apa adanya pada mulanya sudah pasti. Jadi bisa dibilang modal utama itu sebenarnya keberanian ya, Bang, ya? Keberanian dan kepercayaan, kepercayaan kepada Tuhan. Gitu. Bang Ponti boleh diceritain nggak bagaimana awal perjalanan film ini? Ya, saya ya dengan saudara saya Yunus Gea, sekarang dia di Medan, sayang sekali dia tidak di sini bersama kita. Kami kebetulan berjumpa di dunia entertainment di Medan. Dan adik saya Yunus Gea ini punya talenta untuk menulis satu skenario yang sungguh-sungguh menceritakan kejadian-kejadian yang nyata di pulau kita yang tercinta ini. Dari situlah awalnya kami ke Banua Gea untuk memulai film dengan judul Ono Si Tefuyu. Pada mulanya sulit sekali, karena bagaimana kami memulai sesuatu yang besar dengan modal apa adanya, peralatan apa adanya. Namun dengan kerja sama bersama saudara kami juga almarhum Ali Sama, di mana 2 minggu setelah kami luncurkan film Ono Si Tefuyu ini, beliau kembali ke sisi Sang Pencipta. Harus betul. Iya. Jadi ya kan? Iya. Ada juga saudara saya Abadi Gea yang ikut membantu penulisan skenarionya. Alhasilnya itu sungguh di luar dugaan kami ya. Seperti kami hanya berencana film ini sampai ke episode 2 gitu. Kami tidak pernah punya cita-cita untuk menyambungnya gitu. Tetapi Tuhan menginginkan itu, masyarakat dan penggemar seluruhnya. Dan mereka ingin supaya film ini kita lanjutkan. Mudah-mudahan sampai episode 11 ini ada ribuan SMS maupun telepon kami terima bahwa hasilnya memuaskan kepada seluruh penggemar. di seluruh tanah air, khususnya di Pulau Nias ini. Dan kita juga mau tahu ya sebenarnya ya, kira-kira siapa saja sih yang terlibat dalam pembuatan film ini, mungkin dari awal hingga episode akhir ini? Orang yang nomor satu di dalam hidup saya ya Tuhan, dan orang yang terdekat di dalam hati saya, istri saya, Emilia Sarumaha, yang berperan sebagai pimpinan proyek dalam film ini. Dia di Medan saat ini sedang mempersiapkan peluncuran episode akhir ini gitu. Saya juga berterima kasih kepada khususnya Bapak Martinus Lase dan juga Pak Mirza di RRI khususnya yang telah membantu untuk mempublikasikan peluncuran maupun proses produksi film Ono Si Tefuyu ini. Bisa dibilang bahwa film ini berhasil ya, berhasil. Dan kira-kira setelah film ini ada proyek lain atau ada judul lain atau ada rencana untuk membuat film ini bisa go nasional? Nah, udah pasti, udah pasti. Ya, itu bukan tergantung saya, tergantung kepada adik-adik saya dan semua yang ada di sini, ya. Mungkin kita lihat dalam film Sanohugö ini, kita hanya membutuhkan ratusan juta atau paling besar 400 juta, itu yang kami alami selama ini. Tapi kalau kita sudah go nasional, ya sudah pasti kita butuh dana miliaran. Nah, dalam hal ini, kalau niat saya pribadi, udah pasti saya baru memiliki kepuasan setelah film dalam bahasa Nias ditonton oleh banyak masyarakat di televisi swasta khususnya. Oke, luar biasa, Bang. Mungkin ini pertanyaan terakhir ya, Bang, ya. Kalau saya lihat ini teman-teman kan bisa dikatakan masih baru ya di dunia film, acting itu masih baru. Nah, saya ingin tanyakan bagaimana Abang sebagai sutradara itu bisa mengarahkan mereka sehingga mereka bisa menghasilkan sebuah acting yang bisa dikatakan natural, wajar, dan bagus sekali. Iya. Seperti yang saya pernah ungkapkan sebelumnya bahwa semua bisa jadi bintang, semua bisa jadi artis. Yang penting harus diingat, kesempatan itu lewat satu kali. Saya tahu begitu sulit untuk menjadikan mereka sebagai artis daerah Nias. Saya ajari mereka satu per satu bagaimana mata melihat ketika mengatakan sesuatu, ke mana gerakan tubuh. Dan lama-lama mungkin di episode 1, 2 saya mengalami kesulitan ya. Tapi di episode 3 sampai 11 ini sungguh luar biasa. Kadang-kadang ya mereka yang ajari saya, itu terbalik poinnya gitu. Jadi ada improvisasi juga. Ada improvisasi sudah pasti dari mereka setelah mereka punya pengalaman di bidang entertainment ini gitu. Bisa karena biasa, Bang, ya. Kebiasaan mereka jadinya gitu. Baiklah, Bang, terima kasih untuk kesempatan dan waktu yang sudah diberikan. Saya bisa mewawancara Abang dan juga teman-teman di sini. Terima kasih semuanya. Sukses, Bang, untuk proyek-proyek berikutnya ya. Terima kasih, teman-teman ya. Sano. Oke. Ya. Oke. Dadah. Wow, teman-teman, luar biasa ya. Mereka ini membuat film ini dan bahkan sutradaranya juga sudah cerita banyak hal dan salut ya buat mereka ya. Ya, kompak dan berusaha serta berani tentu saja. Dan kita sangat berharap ada film-film berikutnya, karya dari Bang Ponti Gea tentu saja. Tapi ngomong-ngomong nih, kayaknya kamu juga ikutan nih ya jadi pemain film nih. Oh, jelas nih kayaknya. Dong, jelas. Tentu saja kita sebagai anak Nias memang harus mendukung perfilman ini karena ya kalau tidak didukung tentu saja tidak bisa berjalan dengan sendirinya. Betul, kan? Tidak bisa maju. Tidak bisa maju. Oke. Kalau pengen perfilman Nias ini maju, maka ayo kita dukung semua. Iya, kita hargai usaha sekecil apa pun itu ya. Ya, sekecil apa pun itu bisa menghasilkan buah karya yang sangat besar. Oke, kayaknya saatnya kita harus pulang ke Gunungsitoli. Ya, mari kita cerita kepada seluruh penggemar film Ono Si Tefuyu. Seluruh masyarakat Nias. Bahwa ternyata Nias pasti bisa. Ya.